marmula na ringgan tuaka ari nang tarlumobi di hami pinoparni na tuto. Badamang kodang mula-mula. Mulai mata nomor 2 di bata dia kolon namin di bagas sa tikyon asa dabo song nidok niyo kaputa si Jolil tubuh si tabatu aman na batang na mamarotoro dilon namin sa dario na mata di batas lo sila tua saluhul na mami di paroro baik godang sopa-sopa baik godang sopa. Lihat-lihat. Oke.